shiga hpe hkam dat la nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning November shata 30 ya shana shiga ni hpe, ngai shi Christina Ona Tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 7 dap ba, masat 46 dap dung ginra, Sawlaw mare makau kaw November shata 29 ya shani Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Dai shani Myen hpyen gumshem dap hte shanhte a lagaw lata tai ya nga ai Pyithu Sit, PGF pawng bawm hpung n-gun 50 lawm ai hpung ni, Sawlaw lung wa ai lam kaw hkring nga ai aten, KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, gasat poi byin ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na, hkra gala si sum ai lam nga ai hte, shanhte a machyu pala nkau ni hpe mung, padang dip zingla lu ai lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap pawng bawm hpyen hpung ni gaw, lai wa sai November shata 28 ya shani kaw nna, n-gun latsa jan hte hpyen lang rung rai, sanat machyu pala malu masha ni htaw nna, Sawlaw ginra de hpyen n-gun jat shamu shamat wa ai majaw, dai shani kaw nna KIA hpyen hpung ni hte gasat poi matut manoi byin wa ai re hpe chye lu ai. KIA masat 9 dap ba ginra hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun, laknak arung arai jat jahting nga ding yang re majaw, gasat gala jahkring hkring naw byin nga ai re hpe matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte malik dap ni pawng hpawm nna ndai laman, Myitkyina, Manmaw, Hpakan ginra ni hkan, laisin n lawm ai wutau mawdaw ni hpe azing ayang rim zing nga ding yang re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. November shata 30 ya shani hta mung Myitkyina Wa Baw lam, Shata Pru lam, Bala Myindin Mahkrai Npu lam, Manhkring lam kaba ni hte, kaga ji shagu hkan wutau mawdaw ni hpe rim zing nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni gaw November shata 1 kaw nna, masha law malawng hkawm sa hkawm wa galaw ai shara ni hkan, mawdaw gau hkang laisin jep ai sha n-ga, mawdaw laisin ni hpe mung laja lana jep nna, rim zing kau ya ai lam ni nga ai hta, shanhte rim tawn da ai mawdaw ni hpe bai n jaw ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap hpung ni kawn, hpa majaw ya na zawn laisin n lawm ai wutau mawdaw ni rim zing wa ai ngu hpe tup krak n chye lu ai rai tim, ya na zawn wutau mawdaw ni rim zing kau ya ai majaw, mung masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak wa ai sha n-ga, sau dut seng ni hte, kaga hpaga lam ni hta mung grai ahtu hkra wa ai nga nna, mung masha ni tsun garaw nga ma ai re. Hpakan ginra hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, laisin n lawm ai mawdaw, sangke ni hpe rim tawn da nna, gumhpraw de bai shaw la shangun ai lam ni mung nga ai hpe matut chye lu ai. Namti Nangtaw Hpyen Yen mung masha ni gaw du wa na 2023 ning kaw mare buga dum nta de bai wa nga lu hkra, nga nna hkyen lajang nga ai re lam, hpyen yen masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai shata hta gaw Myen hpyen gumshem dap up hkang ai npu na, Hti-uk rung kaw na ni hpyen yen dabang de mare buga de bai wa nga na matu, tsun wa ai lam ni nga ai majaw, dum nta mare buga de bai wa nga na matu, hkyen wa ai re lam Namti Nangtaw Hpyen Yen dabang lit hkam, Sara Jai Wa Awng Lawt tsun ai. Shanhte wa, am ka bum sum hku na, na hpa de wa na i, na hte hkap ya de, nga na i, na hte na, na hte na maga sha de hkawt na i, nga de, na bum sum hku e, sa jan, na hpa de bai wa mayu nga, mung bai wa mayu gaw, ningbang ya, ningbang da ya, da ya, suda ni shat ya hpe, ni ya chyawng shi mi de, hkawt mayu nga, mung bai gaw, bang da ya rai myit, nga na laika wa sa, dum gaw, rawng nga ai. Ya jan hta hpyen yen ni bai wa na matu mung, mare makau hkan Myen hpyen gumshem dap ni ding yang shamu shamawt na naw nga taw ai hte, hkam bawm ni hpe mung seng jasan kau lu ai lam n nga ai majaw, shim lam n nga nna n mai wa nga shi ai re lam, dabang lit hkam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Namti Nangtaw Hpyen Yen mung masha ni gaw lai wa sai 2015 ning kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hte KIA ni gasat gala byin ai majaw, Kasung mare hte Zupmai mare hprawng yen wa ai mung mare masha ni re, ya ten dabang kata hpyen yen htinggaw 130 jan nga ai re hpe, si saw amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap gaw mungdan kata byin nga ai gasat gala majan hta, Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen laknak ladu lai jai lang htim gasat ai sha n-ga, aten ntam laknak kaba, nbungli bawm ni hkrum mara jahkrat bun ai lam ni ladu lai galaw wa ai re hpe mu chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala byin ai ginra ni hta, jai lang ai bawm yam nsa hpe marawp hkrup ai mung masha ni gaw, baw sin, ka-awn madawn ai ni byin nga ai lam, Kayin mung, Kawkareik ginra masha ni Myen mung shiga dap ni de tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn jai lang ai laknak ni gaw kaning re ai hpan re ngu hpe gaw n chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm wa jahkrat ngut ai hpang pru wa ai gung nsa ni hpe marawp dat ai hte kalang ta paw sin ai zawn re ai ni byin shangun ai nga nna ginra masha ni tsun nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Jinghpaw mung, Kayin mung, Sagai ginra ni hta mungkan mungdan kawn hkum pat tawn da ai hpyen laknak ni ladu lai jai lang wa ai majaw, mung masha ni si hkala hkrum ai lam ni law law byin nga ai re. Ndai laman hta hkam bawm a majaw, mung masha asak si sum ai lam matut manoi byin nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen mungdan gaw hpyen gasat gala majan kata mung masha ni si hkala hkrum ai lam makawp maga ra ai ngu ai Geneva Convention myit hkrum ga sadi laika pa kaw ta masat htu da ngut sai mungdan langai re. Rai tim, hkam bawm hte kaga hpyen laknak ladu lai jai lang wa ai majaw, mungkan hpyen ru hka mara amu tawt lai ai re lam, HRW kawn mung tsun dinglung da ai lam nga ai hpe shiga hta tang madun da ai. Hpakan seng tawng sa wa ai lam kaw Myen hpyen gumshem dap ni lai wa lai sa mung masha ni hpe san jep ai lam, rim ai lam galaw nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen n-gun masum tsa jan daram hte mung mare masha ni nga ai Seng Tawng, Kawng San mare de hpyen shamu shamat shang wa nna, lai wa lai sa mung mare masha ni hpe san jep rim ai lam hpe galaw nga ai re lam Hpakan ginra masha langai tsun ai. Ya, shana shagu gap, shani shagu gap taw nga ai dai majaw, anhte hpe lu sagawn ai ya, Myen hpyen dap ni, dai hku ya shamu taw ya, nang ga, hkoi na gaw, ni shagu gap shing ai zawn zawn na, gap jahkrit, rim jahkrit ai taw nga. Lai wa sai November shata 23 ya shani kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan ginra mare kahtawng nkau ni de shang dat, pru dat rai nna jep joi ai lam, rim ai lam hpe dingyang galaw nga ai hta, mung masha marai 80 jan du nga sai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, lai wa sai November shata 24 ya shani hta mung, gasat gala byin ai lam n nga ai sha, Hpakan Seng Tawng, Bum Nan hte Kawng San mare de shang wa nna, mung mare masha ni hpe mare kata kaw hkum nga, nga nna gawt shachyut ai lam galaw ai majaw, hprawng koi yen nga ra ai re. Ya dan hta hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni gaw, ya dan du hkra tinang mare de n mai wa nga shi ai rai nna, nawku jawng wang kaw sha mai byin ai hku nga taw ai re hte, lusha hte lumhpun nba ni mung ra kadawn nga ai re lam, ginra masha ni matut tsun ai hpe shi tsaw amun tang madun da ai.